Malo bula. Na yacaqu ga o Vanaisi Ledua. Au cavutu mai na koro Narocivo, e yanuyanu Nayau, ena yasana vakaturaga o Lau. Yaca ni matasere ga na Voqa Tale ki Nayau, matasere vou. Ni sa qai vakarorogoci yani qo, na kena vakavinavinaka vakalevu vei na Qali Cake Production ni rawa ni mai tabaka, ka rawa ni na saravi na kena iyaloyalo. Na sere, na yaca ni sere na Lusi Maumau. Au bulia na sere, na talanoa ni sere e lekaleka sara, e baleta tiko ga e dua na veitau, rau mai veitau voli. Ka virikotora ni rau sa dui vauci oti tu. Na italanoa ni sere rau e vinakati me mai talanoataki wale ga na gauna rau a sea me yacova mai na kena leqa ni rau a sa dui vauci oti tu. Na talanoa ni sere, rau sa dui vauci oti tu ka sa mani rau kerea me mai buli na sere. Ka mani vakavinavinaka tiko vakalevu vei na Profile Production, na kena mai biuta vata na ivakatagi, Freddy Suka. Ka na kena iyaloyalo keda sa qai vakarau sarava ni qori, me veisikovi ena Qali Cake Production. Matasere vou qo na Voqa Tale ki Nayau sa qai tauyavutaki tale ga, cau tale tu ga mai na koro ga o Narocivo. Na neitou matasere ga vakaveitacini, tu na taledi lalai, sa mani mai biuti vata, sa keitou sa mai dua kina na neitou matasere. Ena ka sa mai biu vata na kena vakatagi, levu na sere tale era sa buli oti tu, era sa record taki tale tiko ga na gauna qo. Ka nuitaka ni na bula goci kemuni tiko yani ena veisiga sa tu e mataka. Vinaka, na sere na Lusi Maumau, na italanoa ni dua na veitau, o yalewa e cavutu mai na koro Vatukarasa ena yasana o Tailevu, kei na turaga ni Kadavu, rau mai veitau tu, qai mai leqa na nodrau veitalanoa ni rau sa dui vauci oti tu, a mani rau lesu tale na nodrau dui vuvale, ka sa mani rau kerea me mai buli wale ga na sere me vakananumi ni gauna rau wasea vata tu. Au sa mani vakavinavinaka vei na Qali Cake Production ni rawa ni mai solia dua na gauna me mai vakamacalataki na sere. Ka ni nanamaki tiko mai ena kena na tavoci yani, na kena saravi na video music mai vei Qali Cake Production.